Nicht Sternzeichen, hab keine Fans, aber gute Kollegen auf Facebook. Darf ich Geld Like setzen? Also Es geht nicht wollen und vergessen du nicht viel. Schön dick. Oh! Was nimmst du? Frühlingslonnen. Ich mache jetzt Überfall. Hoi. Wo jeder seine Maske trägt, du siehst da. Ja.